Welcome back again. It's your girl, Atafa the Press. Well, mi people, mi here fi drop di real news, yuh know. News, reviews, everything inna one right deh so right there, mi people. So all mi want unu fi do is like up di video, share out di video, subscribe to mi channel, mi people. And if you're new to mi channel, welcome. Let's get right into it. A corrupt government cannot liberate the people. If the head of the stream is corrupt, the entire river will be also. A blessed good day to you, my wisdom warriors. Wah gwaan, wah gwaan. From unu hear di voice, unu know seh a one and only Atafa the Press. Well, unu know seh a Vybz Kartel case a gwaan down, and unu know seh mi haffi come talk up di things dem. Alright, so unu know seh di judge dem run out today, and this is what they have to say. The Court of Appeal has received a report from the Supreme Court showing that two cases have been sent back for retrial in the Home Circuit Court since 2018. A wah gwaan? Wah dem mean? Wah dem a talk seh? Two cases sent back to Home Circuit Court for retrial since 2018. What the hell? They are murder matters and no trial dates have been fixed. Justice Marva McDonald Bishop disclosed Friday morning the accused persons remain in custody. The cases were sent back for retrial in 2022 and 2023. The report also indicates that judge-alone criminal matters are now being set for late 2025, while jury cases are at late 2026. So what the hell this? No, sir, my viewers and subscribers, what is really going on? So two cases sent back to Home Circuit Court for retrial since 2018. A Kartel case this, and my wisdom warriors, since 2018. A now weh we inna 2024. So unu have cases sent back to di Home Circuit from 2018. A now a 2024, and nobody nuh look into nothing. No retrial date. Yuh know what? Mi nuh understand unu. And then now, unu a try seh unu want di court, unu want court case start inna late 2025 and go over to, no, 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 no. No. If unu a go do all a dat, unu need fi put di man pon bail. Bail him. Mek him go out. Mek him go out on bail. Seriously, mi nuh understand unu. What the hell is going on? My wisdom warriors, an affidavit from the Home Circuit Court has revealed that the two retrial cases sent back by the Court of Appeal since 2018 have yet to receive a new trial date. From 2018, yuh know. From 2018, yuh know, Kartel records, Kartel hearing, court records reveal delays for retrial cases. Unu hear dem something yah? Trevor Tapp, accused of murder, was granted a retrial in September 2022, but remains in custody without a retrial date. Similarly, Rushane Hamilton, a police officer, was granted a retrial in September 2023 and is also awaiting a retrial date. Why unu a tek so long fi di retrial date? A wah di hell a gwaan? Mi tell unu bout Jamaica court system is shit. It's crap, man. Mighty God, unu can imagine this? Unu a hear wah mi just seh to unu, my wisdom warriors? An affidavit, a statement, my wisdom warriors, reveal di court records that the Home Circuit Court has revealed that the two retrial cases sent back by the Court of Appeal since 2018 have yet to receive new trial dates. And it go on and dem seh Trevor Tapp, accused of murder, was granted a retrial in September 2022 but remains in custody. Another person, Rushane Hamilton, and another person. Hey, Lord Jesus. This report was requested by the three-judge panel tasked with deciding on a retrial for murder accused entertainer Vybz Kartel and his three co-accused. Their attorneys argued that a retrial would mean further prolonged custody, with the men already detained since 2011 and their initial convictions recently overturned. I believe dem fi mek dem go pon bail then. If dem waan do all a this, mek dem go pon bail. Yuh understand? It is not fair, 'cause dem in deh from 2011. From 2011 dem in deh. So it is not fair because all a this A court fault, yuh know. A di court fault. Di court fault. Bwoy, dis a wickedness. My wisdom warriors, Jah Jah. Jah Jah. My wisdom warriors, imagine. Di man dem siddung over how much years a wait pon retrial. Even other men that they mention, like Trevor Tapp and all these people. Unu can imagine? Unu can imagine? Lord Jesus, this is, mi nuh understand these people. Yuh know what? Di court system need fixing. Di court system need thorough fixing. Dis a system yah weh dem haffi dash out and redo back over. Seriously. What kind of nonsense is this? People is waiting for years. Oh my God. And a nuh like seh, yuh know, some people, my wisdom warriors, dem wi go, yuh know, dem wi go a jail and dem inna prison and dem wi nuh have no family or nobody at all, yeah? Yuh know, weh wi a check pon dem and stuff like that and a follow up di cases. But these people family a follow up di case. And di judge dem wicked, man. Dem wicked. And den yuh have di lawyer dem, unu a walk around and judge, unu a walk around and unu feel good and unu feel happy. Wow, unu good still, yuh know. Unu good. My wisdom warriors, unu tell mi weh unu think. Because at this point, I do not know. I don't even know weh dem a do. Wi just haffi wait and see. Wi just, but because to mi, it come like dem a go do a retrial. But mi nuh know. 'Cause seriously, mi nuh know. But mi have a strong feeling dem a go do retrial. So unu tell mi weh unu think about this and put unu honest opinion inna di comment section. Hear this. My wisdom warriors, Marky G posted this on his page, you know, talking about inequality of wealth and income and et cetera. So mi just a go read it out to unu and then wi elaborate pon it a likkle bit. So Marky G said, under the current model being pursued by this government, inequality of wealth and income will remain entrenched in Jamaican society for years to come. We must transition Jamaica from a low wage, low tech, low growth economy to one which achieves the high levels of inclusive, sustainable growth that can meet the needs and aspirations of our people. And I agree with Mark Golding. Yuh see Andrew Holness and Christopher Tufton going around and, yuh know, dem seh dem a build di economic, yuh know, having stakeholders, yuh know, up inna dem ting, 'cause stakeholders a build this, yuh know, yeah, and dem investors. Is the Jamaican people benefiting from anything? Unu check it. Even now, he said he's building some adolescents, baby, whatever. Yeah, that is a private public partnership. So dem call it private public partnership hospital. Yeah, they're building. So, you know, I've beginning to wonder, my wisdom warriors. Yeah, when him build that now, you have to pay. Because how di stakeholders and investors dem a go get money if di Jamaican people dem nah pay? Yuh understand? Yuh understand weh mi a try show unu? Mi just a show unu something. So, when Andrew Holness doing things, it's not to benefit di people dem a Jamaica. Di rich a get richer and di poor a get poorer. A dat mi a see a gwaan inna Jamaica. When Andrew Holness can make a way fi mek everybody benefit. But he choose not to, my wisdom warriors. He chose not to. Mark Golding said, "We must transition Jamaica," yuh know. Yuh hear weh him seh? "We must transition Jamaica from a low wage, low tech, low growth economy to one which achieves the high levels of inclusive, sustainable growth that can meet the needs and aspirations of our people." And nothing nah meet the needs of the people, and the healthcare system alone show yuh. The healthcare system alone show yuh, my wisdom warriors. And underneath this current government right now, yuh can see seh change need urgently. Change is needed urgently. My wisdom warriors, unu just write "urgently" fi mi inna di comment section. Change need urgently. Unu can tag Christopher Tufton and seh, "Urgently, Christopher Tufton." Because him nah do nothing. Everything him a do is a benefit to rich people, not to the poor. Because look, simple medication and simple likkle equipment, ECG machine dem nuh have, ventilator dem nuh have, dem nuh have nothing. Yuh understand? And yuh can't believe, yuh know what, this is just, yuh know what, my Wisdom Warriors, it's just really sad because Dr. Dawes came out, yuh know, and he was talking about, he was asking the question, where is the ventilators? Dem go missing because from yuh can't see dem inna di hospital, dem nuh have dem. A haffi missing, dem gone missing. Yuh understand? And yuh can't believe seh Christopher Tufton have the audacity. Mi tell yuh seh dem dry, yuh know, and presumptuous. I hope Jamaican people a see wah a gwaan, yuh know. Unu can't believe seh Christopher Tufton come out and a attack back. A attack Dr. Dawes. Before this man come out, mi tell yuh seh dem nuh have, dem heartless. Dem come out, dem not even show no remorse. No remorse dem nuh show, my Wisdom Warriors. Hey, yuh see, if God was like man, yuh see, if God was like man, unu know di rest. If God was like man, memba mi tell unu. Yuh see Christopher Tufton? Christopher Tufton, when Dr. Dawes came out and talk, Dr. Dawes never tell a lie, 'cause mi do my research and find out Andrew Holness and Kamina Johnson open up dem mouth and seh it outta dem mouth how dem receive how much this and how much that. So Dr. Dawes have a right fi question unu, bredda. A so unu waan kill off people pickney. Yeah, because a haffi dat. Unu waan when people pickney dead, when people parents dead, when people brothers and sisters and auntie and uncle dead, nobody nuh fi seh nothing. And nobody nuh fi stand up fi di Jamaican people. So unu waan everybody just dead off so unu can tek dem up and bring dem go. Hey, hey. Lord Jesus, mek mi lef out dat part deh. A dat unu want. A dat unu want. Christopher Tufton. Yuh see di way how yuh bruk yuh wrist other day and yuh cock up inna big bed? Yuh not even seh, yuh know wah? Go and put somebody else inna di bed. Mi wi siddung inna di chair. Yuh nuh have no raatid old heart. Hey, none a unu Labourite nuh come over yah. Mi a beg unu. Yuh see when unu see Hot Offa di Press, a beg unu scroll past. Because nuff a unu nuh have sense. Mi a talk, mi nah talk di good Labourite. Mi a talk di heartless Labourite. Unu do not come over yah. Don't come over yah. Because unu a get too die, unu really die-hearted. Unu really die-hearted. Like, unu, what a name. What a name unu get. It is just sad. Christopher Tufton is out here attacking Dr. Dawes after Dr. Dawes come out and show dem up. And nuh really show, even show dem up inna, my Wisdom Warriors. A drag him a drag wi memory too. And mi glad him come out and drag my memory. Else mi unu go down inna di book, down inna Google and search. So mi go search and find out. They did receive it. Before yuh come out and explain yuhself and seh, yuh know what, we did receive such and such and such. And when we receive it, yuh know, it was such and such. Yuh talk, yuh come a attack. Oh, hey, mi a tell unu seh unu dry eye, nuh blouse and skirt, and a Jamaican people haffi get blame fi all a dis, 'cause they sit dem ass down and don't do shit. And when things reach a dem door, everybody a run up and down like dem a headless chicken. Mi a go stop feel sorry fi unu. A gone stop feel sorry fi unu backside. Because if unu nuh feel sorry fi unu self, and a unu a get inna all dis problem, mi fi come feel sorry fi unu? Mi a go ask God fi harden mi heart and stop feel sorry fi unu. Because if we out here a feel sorry fi unu, and unu nah see wah a gwaan and seh, raatid hole, yuh know seh Sister Yvette up di road. I'm just saying, my Wisdom Warriors. Unu know seh Sister Yvette up di road. Yuh know seh her pickney such and such and such. And it nuh look good, yuh know. Di hospital a gwaan wid shit, yuh know. Yuh know seh wi fi just gather. Wi fi come together, yuh know, man. Wi fi unite, yuh know, man. And put a stopping to dis, yuh know. None a unu. A seh di whole a unu fraid. Di whole a unu fraid. Dis a nuh bout PNP and JLP, yuh know. Dis is about unu health. So unu fraid fi go protest. Mi raatid hole. Mi never see a Sankey sing so yet inna mi life. Unu fraid fi go protest. Okay. So it seems like everybody a wait till it come to dem door before dem go out, before dem mek noise. Mi? If unu nuh start stand up, if unu nuh start stand up, my Wisdom Warriors, if di Jamaican people nuh start stand up, who a go stand up fi unu? Who a go stand up fi unu if unu nah stand up fi unu self? Mark Golding a lead di way and di whole a unu siddung. Unu know seh if Mark Golding right now fi seh, yuh know wi a go protest, yuh know weh dem a go come wid. Dem a go seh Mark Golding a cause problem. A dat dem a go seh. Mark Golding a cause problem inna di country. And a political strategy. A dat dem a go seh. And den dem a go start war di Labourite dem. Cause so dem stay. So dem stay. And nuff a dem, nuff a dem Labourite people deh weh yuh see deh, nuff a dem fi dem family a dead and a sick. Both, yuh know, but mi a try show unu, so nuff a dem same one deh weh a talk go through things. Yuh understand? So mi nuh know if nuff a dem family go through things and dem just a be wicked and want it happen to other people or what, I do not know. But I cyaan understand di Labourite dem. I believe they're getting paid, my wisdom warriors. I believe they're getting paid. Seriously, on a serious note. But mi want unu tek in dis. So, my wisdom warriors, it has come to my attention, hey, that Gay Gas going around telling lies. Lord Jesus. And di embassy, Jamaica embassy, run out pon him. So the Jamaican embassy in the Washington, D.C. has put members of the diaspora on alert that an event being promoted for next Saturday at its offices is not connected to the island's diplomatic mission in the United States. Unu hear dat? My wisdom warriors, it has come to our attention that there are video clips circulating on social media promoting an event to celebrate Brand Jamaica, scheduled for Saturday, the 15th of June 2024, at the Embassy of Jamaica in Washington, D.C. Lord God, Gay Gas, yuh fi stop walk and tell lie, mi tell unu. Mi tell unu, Jamaican people, mi tell unu, my wisdom warriors, a bare lie da bwoy a come out and tell unu. Di one Gay Gas. Him nuh stop tricky people dem. Him lie. Mighty God of Daniel, no wonder why dem usher him out. No wonder why di pastor usher out him backside from outta him church. Eh? Dis a bwoy, yuh know, a tricky people. Why would you do something like that? So suppose di people dem now did think, suppose di people dem did believe, which we know seh nobody nuh have time a go deh so. But just seh, let's say, di people dem did turn up. How would dat go? Oh, so yuh just a plan it and a mek it look like seh a unu a embassy. Oh, mi know weh yuh deh a do. Gay Gas, yuh see weh di diaspora people dem a do? Yuh see weh di diaspora people dem a do? More yuh fi stop look pon it like a PNP and JLP business. A true Jamaican people stand up fi rights and truth. A true Jamaican people. True Jamaican people doing this from their heart. Yuh know why? Because dem love dem brothers and sisters from Jamaica. This is why yuh see we out here going to all our protests, because we doing it from our heart. We nuh stay like yuh. Gay Gas, we nuh stay like yuh. So now yuh a lie to di people dem. Eh? Bwoy, dem dangerous, yuh know. Mi seh di Labourite dem dangerous, yuh fart. Eh? Bredda, if yuh did a work fi a award from Andrew, now yuh nah go get it. 'Cause yuh bring down embarrassment pon Andrew Holness. Andrew Holness nah gi yuh nothing. So yuh better wheel and come again. Yuh better start do di right thing. My wisdom warriors, tek in more. So the embassy said, "We would like to make it clear that there is no event scheduled for that date at the embassy. In fact, the embassy is closed on Saturdays and Sundays, and as is the norm, will be closed on Saturday, June 15, 2024. One of the videos circulating on social media features dancehall artist Mr. Gay Gas appealing to patriotic Jamaicans to join him and others at the Jamaican embassy to celebrate Brand Jamaica." Wow! Oh my God! Why would you do so? Oh my God! Seriously? Mi haffi laugh outta unu, yuh know. Laugh outta bad mind. Dis a bwoy yah out deh, bare lie him tell pon Mark Golding. My wisdom warriors, unu see how him a tell dis a lie? Pure lie. If unu ever check him out, him tell some wicked lie. Some wicked lie pon Mark Golding. Mi nuh know weh him a gain outta it. I don't know. And I believe him want to be more popular. I believe him have a lot of people a follow him, so a dat him a look. Him just want deh inna di spotlight. I believe a dat he's doing. That's what I believe. I could be wrong, my wisdom warriors, but this is what I strongly believe, because a nuh nothing else him a do it for. Could never. Yuh cyaan believe? Eh? See di embassy, hear weh di embassy seh. Di embassy seh one of the videos circulating on social media features the dancehall artist appealing to patriotic Jamaicans to join him and others at the Jamaican embassy to celebrate Brand Jamaica. Come stand with us on June the 15th at 8 a.m. in Washington, D.C., Vega states in a caption attached to the video posted to his official Facebook page. My wisdom warriors, unu laugh wid mi, because when dem get mi upset, unu hear di upsetness inna mi voice, so unu mek mi laugh. Mi haffi laugh, Lord Jesus. Woi, weh yuh seh, Vegas? Seh yuh mek it look like a yuh embassy, eh? What a bwoy wicked, man. Terrible. My wisdom warriors, unu tell mi weh unu think about dis yah and tell mi how unu feel and put unu honest, honest opinion inna di comment section. Like up di video, share it out and subscribe to my channel. And if you're new to my channel, welcome and big up unu nice clean self. One love.